Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arman, aijja 30 tarík Disembor 2017, cónibar. Aijjar hóbor óilde, Bormar hókumot loi Bangladecór hókumot loi razinoma óiye dé émozin Rohingya rifuzi óite Bangladecót dukkíta asé dé ítararé wapes gosíbolla Januarir 23 taríkottú lóti cúru gorí gosíbor asé bóli hóbor ókkolót leikké. Ar noya gorí 2 mac karfir thaim Maundor elakat mazé diyé dé yíanot Bormar uzu wapes góli aibó dé ítarattún házinna 6 bazar bútore decót foóñsa gái foribó. Maundor elakar sikiuritilla bóli karfi diya giyé dé yíanoré Lumu Wenteng Keseye na Pienle Neya Cataye Wenji Doktor Win Myint Aye ye RFA r hóborót zanaiyé. Foila cúrut Hindu 750 ore wapes gosíbo bóli Bormar hókumote toiyari gorér hoiyé dé yíanot aij foijjonto Bangladecór hókumotoré honókkan hálot nózana bóli Bangladecór Foreign Affair Minister Cóhidul Hóke VOA Banglat zanaiyé dé asé. Kintu aij foijjonto Rohingya ókkol dukkíta hísafe Bangladecót din bodin foóñser gái dé asé dé yíanoré UN or 2 lombor sekretari Kelly Clements e cánti aij foijjonto nái dé Arkanot zobinot Rohingya ókkol wapes zat mazé tarár janor hefazotor uore obiccáci asé bóli hoiyé dé yíanoré VOA hóborót leikké. Ar geta hailla 29 tarík Disembor 2017 Arkan Timesor riportar Mistar Saifiule Maundor doine Donhali sorottún dinor 8 bazi lóti foóñiccé gái dé Rohingya ókkol noya gorí dukkór hálotor uore Koksbazar elaha Cáfordiyat 2198 zon noya gorí foóñiccé gái dé zanaiyé. Maundor uttore 5 nombor Nemrit hoó ekkán Rohingya fara basi asé dé ínot din bodin militari ókkol Kemrangor Therangottún aiyé aiyé Rohingyar goru muc ókkol dhahaiti gorí nizar goi. Dhahaiti goijjá goru muc ínoré arekbar Ucinja Buracidda farar Óucoremu Abu edde Acót Zoma loi mili zalem militari ókkole hom dam loi besakina gorédde lot fa giyé. Giyói dé 27 tarík Disembor 2017 dinor 2 baziyó Kemrangot toitta foijjé dé militari ókkole massádde Rohingya ókkolóre dóri becá-becí maittór gorí nahókot thiañ gunári loiyé dé asé, zeré Halamiya edde Ciriyar fuattún 2 lak thiañr dóre 4 lak thiañ gunári loiyé. Fan besakina goré dé Ayas bin Abu Kemrang bái aiyédde é thaimot militariye dóri fan dhahaiti goijjér ar Ayase 4000, 5000 or dóre fan kina foijjé hoiyér ar jane fúra felaibór kucíc loi becá-becí maittór goijjé, ehón bicí lac ói giyói bóli. Aij foijjonto Arkanor bútore olfo kessú asé dé Rohingyar uore soledde zulúmoré hóbor zanaiyé. 27 tarík Disembor 2017 binna 11 bazé Tendue cóoror eyarportottún Punajueng elahar Mimiter Fúañti IDP kemor Rohingya maiyafua Hamidur Rocid 8 bosóijjaré bon gorí raikké ar dhalal Tinthengolla keis kúli karwai gorér bóli Bormar State Counsellor Officeor Information Committeer Facebook peiçot leikké dé asé. Endilla IDP kemor Rohingya sózonoré Pre cóoror uzu foóñsai dedde agor furan Kremung hóboror janalist Sómujor Fúañti Pengdong cóoror elahat garir geitot 28 tarík Disembor 2017 mazé bon gorí raikké dé yían RFA r hóborot leikké. Mog dhalal ókkole ek dhákottún foicá loi arek dhákottún hókumot loi át milai yar ageyó becá-becí Rohingyare ziyólot foóñsai dil dé asé dé foijjonto, aij foijjonto házarot hoekzon basi asé dé Rohingya ókkol húciyar nóiyo bóli hóbor zanaiyé. Oktoboror 27 tarík lóti Bormar zalem hókumote Durungor keis loi elzam lagai Turki beis TRT r hóborola tin zonoré sáik gorí baade 29 tarík Disembor 2017 ei diyé buli RFA r hóborot leikké. Zere TRT Singapur ofisottún Malaysiar ekzon, Singapur decitta ekzon translator, Bormattún ekzon ó Aung Naing Su asé. Hás gorí Aung Naing Sure Shan Stikor ar Arkanot goillde musaferor babute becabeci saik goijjé dé yián RFA r hóborot zanaiyé. Kintu aij foijjonto nahókot Reuters hóboror journalist duizonoré bon gorí raikké, ziín Arkanor zobinot Maungdaw dóine Merulla foijjonto giíl. Bormar zalem hókumote furai diyé dé Rohingyar fara ókkolor hálot ókkolóre sai kessú sábut ókkol loiyé hoi elzam lagai bon gorí raikké dé yiánot. Ar tará hóbor iín UN insáni hókor dhai ókkolóre diyé hoi elzam lagaiyé. UN ottún inkar gorí taráre zoldi ei dibolla hoiyé. Reuters hóboror journalist duizon Ko Won Lung edde Kyaw Soe Oo r family ókkole 28 tarík December 2017t Rangoon mazé hás gorí Bormar zalem hókumotor átot azadir sáñte midiya ókkole ham gorí nofaredde mocuwara edde muckilat ókkol loi The Danger Cénling goijjé dé íbat hoiyé dé yiánoré RFA r hóborot leikké. Bormar zalem hókumote fottí torika loi Rohingyare din bodin zulum gorár zoriya aij foijjonto Rohingya refugee ókkol Bangladecót aiyóre asóra luwa forer. Gete hailla 29 tarík December 2017t becabeci Rohingya ókkol Arkanor zobinottún Bangladecót foóñiccé gái dé asé, ziínor hálotoré Arkan Timesor reporter Mister Saifiule interview loicó zanar. Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Añí Saiful Arkani, añí ehón aiccí de aziya Arkan Times Media Rohingya Daily News or torfóttu. Ei zin dahá zar ín bekkín newly arrived Rohingya aziya Bangladecor zobinot aiyóre notun goitta sára loiyó de aziya ere, aziya óiye de 29 tarík December 2017. Ítara kiyólla dine bodin Bangladecót aát asé, aziya 2000 ore newly arrived Rohingya kom Bangladecor zobinot aiyóre notun goitta sára loiyé. Zete só onora Borma government Aung San Suu Kyi ítarar goto fura de félai naki Bormar belechi ókkol endilla hoó zar Rohingya koume. Zete aziya, zete só, ei 29 tarík December 2017 modde 2000 ore Rohingya kom Bangladecót aiccé. Ítara kiyólla dine bodin, dine bodin Bangladecor zobinot aiyóre notun goitta sára lor. Zete zai uggwá Rohingya koumottú kissú hala hala sai, kissú húta húsar gorí tará kiyólla dine bodin, dine bodin engori Rohingya koum ókkol Bangladecor zobinot aiyóre notun goitta. Hóbor sóiya beggúnoré cúkuriya. Aijjar hóbor eddúr. Sármettún añárár noya noya hóbor ókkol saito mone hoilé Arkan Times Daily Newsor YouTube channeloré subscribe goró, Facebook pageoré like goró, Twitteroré follow goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.